Écoutez la différence avec Dunia Web. Assalamu alaikum. Pour ceux et celles qui nous suivent sur Dunia Web, on espère que vous avez passé une agréable journée. Comme à notre habitué, nous retrouvons notre fundi pour le darsa. Et assalamu alaikum, fundi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Babu. Ouais, ça va, alhamdulillah. Aujourd'hui, je te laisse la possibilité de faire le darsa et bien sûr, veuillez nous excuser pour le bruit qui est juste derrière nous, mais c'est dû à des travaux qui est en train de se faire au niveau du voisinage. Fundi, à vous. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأدخلنا في عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Wana wa Komori, Maislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kabla ya hwendelea hule, ngamdjo uka usiku wa leo unu ngasina taabu mbapvi zahusu ye jirani, hauka ngena hazi, apvo zihazi zahe zo wakati ngulizo gugugu, ze gugugu zo ngedjo mkinisha zido mwaswilini ho mlio pvanu. Ngamngudjo rinika subira na ustahimilifu ri rendelee usoni, ba ze gugugu zahe zo kazitsi haina wakati, sha ngazidungo uhungua. Wananya wa Komori, ngasi harimwa ye mahadithi yahusu ye dini neze twabia zahe dini. Yaani, ndo mwendo wastahiki mndru Isilamu yakenuwo harimwa wo uhayati wahahe wa kibinadamu. Randzi ndo uhayati wahahe wa dahoni, wandisa omdungano wahahe no wamzaya, no wananya, ro wandru waume, ro wandru washe, hata idje hundre wakaribu wa famille, hata ridje rohe ho dahoni risihe ho harimwa omraa, ho mdjini, oharimwa entsi jimla, oharimwa omdungano wa relations za kibinadamu, uwo ndo mva ikao ndo riwaishio harimwa emikontsi ya eze ntsu zinu. Ikao riuswifu ramba ukaya des fondations, ikao ndo des fondations yahe dini, ye namna ikao ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaitsaua wakati yakaupveha ye ndrume yahahe harimwa ye ardhwi, uka ye risala yahahe haitsaua inike mwanadamu, yairihe mwanadamu ikao hakana mwendo makhsus, walo bavuni mwahe washuhudia uhususiya waho mwendo wahahe uwo, wadjau riroha apvo ridja rikahangalia ha upvadzima, ha udjuzisa uka aye dini ndayi, aye mwanadamu woyi ndrume ndjema rarumiwayo, aye risala yarirwalia hau ya ibada ya handani, ya amrisha wandru ikao ndo warenga she irobwe sha handa, shahe dini, androngo indri. Riwono le djawabu lalawana na Jaafar ibn Abi Talib wakati yauzisiwa ni emfaume Mhabasha, pvahe yakaujibu. Baada pvo, rindjia harimwa suala yahusu ze nguzo za Usilamu. eze nguzo zaho Usilamu ngizo na roli hindrini, ngizo na mpango hindrini, baina yahazo neze twabiya za kibinadamu, no uhayati wa mwanadamu. Aze nguzo ngizo na mdungano hindrini ndizo no uhayati wa mwanadamu. Riwono hahandisa inguzo ya handani ndele shahada, riwono namna ikao ndo le shahada latsaulwa ne hadithi Mtrume swallallahu alaihi wasallam yambia ye maswahaba wahahe, wadjabu ridja haudunga iswala, riwono iswala, ridja djana riwono ye tsumu ya Ramadhani, hau ye tsumu d'une manière générale, reka nde Ramadhani, reka suna, sha riwono tsumu, a Mnyezi Mungu ngena haja hindrini na mfunga tsumu. A mfunga tsumu nge bidiyo yafanyedje, a nge bidiyo yambedje, a nge bidiyo yadjiziye yatsifanyedje, yatsirendedje. Ze taratibu izo zontsi pia riziwono djana, ngaridjo kaundjia leo bi idhnillahi taala harimwa ye nguzo ya nne, no nde zakatu almal. Wananya wa Komori watukufu, haufanya mna mukaddima mtiti, mna introduction kabla ya undjia harimwa ye nguzo ya nne inu. Usiku wa djana riono uka ye tsumu inu ibada ikao Mnyezi Mungu hatsaua ike namba tafauti baina yahayo ne swala, e namna yastahiki ze twabiya za mwanadamu wizo zikaye par rapport yahe ibada inu. Ye swala, rionesa uka wiyo nde ifanyo hazi ye wiswali, ye tsumu, irende uka ye wifungo ngiyo wajibu yake na ndrongoo za urenda, na za hamba, no ili ye tsumu yahahe idjoka nde tsumu Mnyezi Mungu yaitsaha. Ili ye tsumu yahahe idjo kubaliwa ike harimwa ye kadri Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala yaitamaniyo. Sha ufunga tsumu, yatsifunge tsumu he namna ikao ndo yeye yandzao. Idhan, ha mukhtasar mufid, rihundru uka ye tsumu ngeladhimishao mfunga tsumu yambe, yadjwamba makalima mema, na urenda zitrendwa zema. Yaani, yepveye makalima mashafu yatsido yamba, yadjirihule kabisa na twabiya mbi wadjau yatsido zirenda. Renda tari wonuka, baishwa hatsongwa, baishwa hasimbihwa, halapiziwa, nge bidiyo yake na lugha, nge bidiyo yake na langage, ya ujibu e masafihi, ya ujibu e marenda nayi, ya ujibu o wamtsahao mashaka, yado wambiya uka, badi mi mdru nafunga tsumu, inni mruun swaim, inni rajulun swaim, mi mdru ndo harumwa tsumu, ntsina udjuwa ujibu ze mbi wambao, ntsina udjuwa ujibu ze nayi unirendao, yapvo ntsina taratibu itsonuka nidjebuse nawe, hauka ngamwandzo itsumu yahangu ike ndjema, ngamwandzo itsumu yahangu ikubaliwa. Idhan, yapvo riwaswili harimwa wo mpango uwo, wo mpaka uwo, rirudi riwonesa uka ho mwisoni mwe aya raka uamrishiwa si mafunga tsumu, ye aya raka ufardhishiwa ye tsumu, ho mwisoni mwiyo Mnyezi Mungu haka urirongoza hamba uka, la'allakum, hwenda bo mafunga tsumu, ye tsumu yehisa, la'allakum tattaqun, hwenda ngamdjo uhundrana na ukurubifu wahanyu na Mnyezi Mungu. Hahindri, mfunga tsumu katsulindwa hora Mnyezi Mungu hahe zikaye baada, zikaye pvo harimwa ufunge tsumu. Non. Ya ibada ya tsumu, inu ibada pvoko ngoifanyo, nawe ngawe na ndrongoo pvoko ngodjiziyo utsizambe, ngodjiziyo utsizirende, ndeza kishafu ne zembi, ngodjiziyo zontsi pia zifanyishihe. Ne dhulma, eka ngoirendo ngandzo udjiziye. Utsilo uka ngoirendo, nawe ngawe harimwa tsumu. Sha ye natija ndo uka, baada ye tsumu, randzi Mnyezi Mungu hamba uka, namfanye kadha wa kadha wa kadha, hwenda ngamdjo hundra kadha. Yaani, mfano, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pvo yamba uka, kutiba alaykumus siyam, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Mfardhishiwa ye tsumu, djapvo yaka yafardhishiwa wandru ikao wamtrendeyani. Hwenda ngamdjo hundrana na ukurubifu wahanyu na Mnyezi Mungu. Ngamdjo humra. Mfano, ndeka ngana mwananyaho ulo mwade, ngena itswa shahurwa, humwambia uka renga Doliprane ya 1000 grammes, irenge urumie, renga Doliprane, ule, hwenda ngodjo pvona. Yapvo o wakati ulawo ye Doliprane, wo tsi ndo wakati unono udjo kahudja. Sha ngo ilo, unwe madji, ukentsi ulinde unono. Unono ngodjo hudja baada wesa wale Doliprane. Idhan, namfunge tsumu. Ha namna kadha wa kadha, mzie twabia mbi zo hamba, mzie twabia mbi za urenda, mzie dhulma mwifanyao, na mzizie, pvo mfungao ye tsumu, hwenda baada ye tsumu ngamdjo hondrana na ukurubifu wanyu na Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu ngudjo ka karibu mwanyi, yapvo ngamdjo humra, لعلكم تتقون, ngamdjo humra, kamna udjua hamba nayi baada ye Ramadhani, kamna udjua urenda nayi baada ye Ramadhani, kamna udjua uka washamfu baada he Ramadhani. Kamna udjua udungia mke madhwalimu baada he Ramadhani. Idhan, eka baada he Ramadhani, mwanadamu adjundru ka makalima mayi ngayambwao, makalima ya ushamfu nguyambo, ngudungo no wandru washamfu, nguishilio ze hadisi za washamfu, ngwambo nayi, ngurendo nayi, nge dhwalimu toujours, ngudhulumu wandru, baada he Ramadhani, owasoma ngwamba yo signe, yo alama, ithibitio ke mwanadamu ye Ramadhani yahahe kaidjafanyishiha he namna ikao ndo Mnyezi Mungu yakapvandza. Wana wa Komori, ngamdjo ka uri harumwa Ramadhani, lakini uliho ika wadjibu, rika harumwa mifano, ngamdjo ishelezeza tsena kalima ralamba djana uka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uka الصوم لي. Ye tsumu yo yahangu, وأنا أجزي به. Na mimi nde wi, mi nde djo ka humlipva niyo. Riono mfano ka lelo, eka maudu, ngodjihundru uka hubalia gari, hupvoso pvahanu pvalo ye polisi. Basi wo uhima, uka e polisi tawala, ngwaona moto, ngwaona gari, wahimi pvala ngwa contrôler o circulation. We waswili pvala, ngohimo hufanya attention. Ili utsishiliye hata, ha hindri, hauka e polisi tawala pvala, ngwawona opvaho ngwawono. Basi mfunga tsumu, yo nde daraja kukaya, Mnyezi Mungu yakahutadjia. Ndo ukaya, nguifungo nge hama Mnyezi Mungu tsoyi, ngumono, ngudjiziyo katsuhula, katsuhunwa. Ba isho kapvatsi mndru yapvo. Sha, nguono ka Mnyezi Mungu ngumono, yapvo ngudjiziyo. Idhan, iyo nde maana, pvalo swahaba, yatsahwa ni mndru. Oyi swahaba yaka mtsunga zinyama. Akaulela magondzi. Pvadja mndru hamtsaha, hamwambia ka ale gondzi linu, hudjo nuliza lo ha thamani hindri, pvahe hamwambia ka le gondzi lilo tsi la hangu. Ilo ngamlilelo sha ngelo na mwinyi. Pvamba badi tsidjo lihutadjia kunuliza lo rawafikiana, warenge thamani yahalo wenda warumia, wambie mwinyi ukalifu. Ngwahipvendza, ola hamwambia uka, na pvo ngodjo uka ye mwinyi le gondzi lwapvo, ye uni amini hakuu tsena. Ye uni amini nge tsimwambia ukalifu, apvo bahi. Kadjadjo ndjusiza mashahidi, wala kadjadjo ndjusiza wandru wadje wanifanyile enquête. Sha imana ntsu ukubali, ndo uka, e ngamdjo amba Mnyezi Mungu ndrongo hindri ni baada ridjo lihuza hunike mapesa tsende tsirumia. Ngena haja he mapesa yende yarumie. Ngena uaminifu wahe mwinyi le gondzi ukaye mwambio ukalifu, yapvo zirudi yapvo kapvatsi djunduo tsena. Sha kazidjasisa rido, ze ndrongo izo zo mbili, kazidjasisa rido yadiwaze Mungu. Hauka wi mwanadamu pvoku ngena ukurubifu wahe na Mungu. Katsina mfiya, katsina za urenda, katsina za hwamba, katsina réaction. Itswando uka ngu contrôler uka, e Mnyezi Mungu nguniono mndru hindri. Angami harimwa udzima wahangu naye, angami harimwa uradhi wahahe. Idhan, apvo mfunga tsumu mwisoni mwa Ramadhani ngudjihundru uka, eka hahondrana no ukurubifu wahe na Mnyezi Mungu, yapvo ze relations zahahe, Mnyezi Mungu nguziono. Ze hadithi zahahe Mnyezi Mungu nguziono. Ye mabundjilio yahahe ya mdji, Mnyezi Mungu nguziono. Ye mabundjilio yahahe ya association, Mnyezi Mungu nguyaono. Ze interventions zahahe, ziharayao ezambwao harimwa ye mabundjilio, ne zikubaliyo, Mnyezi Mungu nguono. Emana wakubali hindrini, emana waharaya hindrini. Eka undri uka hukubali, ba ngapvo haki, ijuzu, iswihi, eka undri uka kutsukubali ba fulani nde yarongowa, yapvo ngapvo hatwari, pvo hari yapvo uka pvo wakati undri uka uru harimwa ye. Idhan, wananya wa Komori, ngarao harimwa ye aya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ze aya Mnyezi Mungu yarirongozao harimwa ze zaka, harimwa ze emitowo ya kibinadamu. Wa Komori, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadja harimwa ze mali zahatru. Yarinikazo, yarirantsizazo amana, rizirumie. Hadja nguzitarumu, nguriamrisho, yaronese namna ikao ladhimu ze mali izo, riziswarifu. Mwenyezi Mungu ngwambuka. Alif Lam Mim, ndo mwando wahe Qur'ani. Alif Lam Mim. Nde sura wa pvili, baada ya Fatiha. Alif Lam Mim, ذلك الكتاب. Ngwambuka ishiyo shinu, ya Qur'ani inu, ذلك الكتاب لا ريب فيه. Kashitsina hata mba shaka ya Qur'ani inu. Kashitsina shaka, فيه هدى للناس. Nisho ngisho na wokofu waho wanadamu. Wanadamu ndawa, الذين يؤمنون بالغيب. Ndo wandru ikao ngwaaminio eza ghaibuni. Ayi za ghaibuni ndazi? Ngwaaminio Mwenyezi Mungu ngarimwishiyao, ngarambiao uka Mwenyezi Mungu nge yo ghaibu. Ho amini uka mtrume hanikwa utrume, ani emitrume. Ho amini uka wanu wapvehwa ni Mwenyezi Mungu, izo ndrongoo za ghaibuni sha karitsuziona. Nane maswahaba wakati ukwadjaka wono uka mtrume tsu ngunikiwa wo utrume. Sha hatsuwambia uka mi mtrume, apva uwaamini, iyo ghaibu. Ho amini ulemengu wa malaika uka uumbwa, izo ndrongoo za ghaibuni, iyo ghaibu. Ye madjini, iyo ghaibu. Ye omro ne mbepvo uka ziumbwa, iyo ghaibu. Ndrongoo za ghaibuni hama ndizo, basi ngwambuka, wandru ikao ndo waziaminio, الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة, warudi wajimiza mdungano wahawo na Mwenyezi Mungu, yaani uswali ze swala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawaamrisha, الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Nani zo rawaruzukiya zontsi piya, wo uzitowa. Ngamdjo ka uhima kabisa harumwa likalima linu na linde laswababisha wo mkontsi wa lelo. ومما رزقناهم. Na hayina mba hindru ikao ndo rawanikayo. Havumbwa wandru ikao ngwaaminio Mwenyezi Mungu, ngwaaminio za ghaibuni, waamini wo mdungano wahawo na Mwenyezi Mungu, heze swala zahawo, nizo Mwenyezi Mungu yawapva. Eka hawanika sura ya ndjema, eka hawanika faswaha, eka hawanika nvuu za jasadi, nvuu za mwilini, eka hawanika mali ya banki, eka hawanika mali ya ardhi, eka hawanika utajiri wa malongo, eka hawanika utajiri wa wanadamu, eka hawanika utajiri wa udjulana na wandru. Hayina marongo Mwenyezi Mungu yaunikayo, akili nyindji Mungu yaunikayo, wakati Mungu yaunikao, hayina mba ndrongo Mwenyezi Mungu yaunikayo. Basi Mwenyezi Mungu ngwidhukuru harumwa aya yinu, ومما رزقناهم ينفقون. O wandru mara Mungu, o wandru Mwenyezi Mungu yawatsauwa, basi hayina mba hindru yawanikayo, wo huitowa, wo huitowa hindri, tsi uka ngwaitowa udjauzi, sino, emana ho mtowo, o mtowo ukusudiwa pvanu, al-infaq, ukusudiwa pvanu, unu mtowo wa uka mndru nguyeho. Unu mtowo wa uyeha. Mtrume sallallahu alaihi wasallam yentsi watsindza she nyama ho dahoni, basi baada shatolwa ha windji shanikwa wahutadjifu, wakaushe hutadjia, yaani ndo wanayi, woshanyisizwa wandru wao, Mtrume halawa pvondze handjia ho dahoni hauzisa Aisha uka, ya Aisha, pvabakisha hindrini harumwa ligondzi, ralitsidza lila. Pvahe Mtrume hamba uka, pvahe Aisha hakaudjibu hamba uka, liroha pia, hamba liroha pia, esha baki hapva, yaani ndele fuzi la, hau ndo mshia. Mshia mdzima ndo wabaki. Sha rilitowa pia lende zalo. Pvahe Mtrume hakaudjibu hamba uka, بل بقي كله إلا الكتف. Baada Aisha mwambia uka, أنفقناه كله، أنفقناه كله، لم يبق إلا الكتف. Kapvadjabaki itsotsi nde shia shinu. Pvahe Mtrume ngomwambia uka, bal yapvo rilitowa pia, yapvo rilitowa pia, ani yapvo libaki pia, sha esha tsuroha ndele katifu ilo liulo nilo ilo, ani nde shia isho, Isho nde shatsuroha, ani isho nde sharoha. Ani mdzadze Aisha, haka udjibu he akili yahe, haka udjibu he philosophie yahe, he logique, hamba uka le gondzi rilitowa rinika ndru pia, esha baki nde le bawa linu. Pvahe mtrume ngwambiyo uka, yapvo libaki pia, izo nyilemengu mbili, izo philosophie mbili, hau logique mbili, mtrume ngwambo uka pvo libaki pia lila gondzi, esha roha nde le bawa linu ridjo kahula, hauka linu ngarilao rinwe zihisabu shendza sho. Sha isho ratowa ranika wandru, shila riyeha, iyo nde philosophie ya Usilamu, iyo nde philosophie mtrume swallallahu alayhi wa sallam yakandza kinaze mdzadze Aisha. Wananya wa Komori. Wakati mndru yakubaliya mapesa hende Mecque, hende yo Banque Centrale, hende yo banki sundjwa ndahupvi, hata ze banki za shikomori pia, hende utriye mapesa yaho iho. Epvala kudja yatowa, pvala hudja towa. Awo ndo mtowo Mwenyezi Mungu yakahukusudiya harimwa Qur'an? Tsi ndo uwo. Eka utowa, ubaliya mapesa, hunika mndru, hamba ina ntsini yo harimwa konti, hende haya tsi harimwa konti, epvala huyatowa, kutsina uko deni, pvala kudja yatowa. Idhan, wo mtowo mkusudiwao pvanu, mtowo ndau, ndo mtowo pvoko ngoniko mndru, ha Mungu, utsi yaredjeyi tsena. Kunaka uredjeyi mndru wola wambe nda nirenge yala mapesa namnikayo siku ila wantriniya yo konti unredjeze yo. Wala wewe kunaka uredjeyi wene wambe uka mwandzo niyaredjeze hunu duniani. Webaliya mapesa utra harumwa konti, ngodjo djo uredjeyi entsu ya pvili wende warenge hunu duniani. Hauka yo konti ya hunu duniani. Sha Mwenyezi Mungu habuwa konti yahahe makhsus. Ikao haka hirongoa harumwa Qur'ani yamba uka من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Ndopvi ye mndru lo tayari yafanye djuzo la pvadzima Mungu. Yaani ngupatso Mungu. Yalinde Mungu yadje yamnike. Wetowa mba hindru hamba inu hitowa ha Mwenyezi Mungu, basi yapvo yina wao infaq, huitowa, huyehantsi, ngo ilindo udje uirécupérer sha tsi nda hunu duniani. Hauka huinika mndru pvoko, eka ndo redjeza mndru hunu duniani, ye konti, hau ye banki ya Mwenyezi Mungu, yahwehantsi ze gharama, yahwehantsi za mradi zaho, iyo mndru kado redjeziwa yo hunu duniani, hauka hunu duniani ho hambwa dunia. Emana dunia hindri, idu dunia hindru ipvungufu. الدنيا دنية, hindru ipvungufu. Na Mwenyezi Mungu ho utukufu wahahe, yetsi mndru wa djirma ya ulipva mndru harumwa pvanu papvungufu. Idhan, eka hamba ngo upatso mndru, Mungu, yapvo ngo mniko, yadje ya ulipve ntsihu yadjo udjo humwaswili ho utukufuni. Entsi udjo waswili, oho alingana naye ya ulipve. Sha hunu, ngodjo patsa Ali yadje ya ulipve hunu. Upatse Saidi ya ulipve hunu. Upatse Muhammad na Hadidja na Fatima wa ulipve hunu. Hauka li ndjumba djipvungufu, na si wanadamu si tsi hindru, si wandru wapvungufu, si wandru wa ulipva hunu. Sha si tsi wandru wa ulipve ntsihu ya kiyama. Mwenyezi Mungu ndo ulipve ntsihu ya kiyama waeshe. Haiho ndo mahala, hauka ndo mahala hulo utukufu. Idhan, haina udjoka utowa. Reka ngotowa wakati, reka nde ze nvuu, reka nde akili, reka nde mali. Haina udjo ushitowa, ba ushitowa ha Mungu. Ngolindo Mwenyezi Mungu yadje ulipve ntsihu ya kiyama. Harimwa ye aya inu wiyo wananya watukufu. Eka mndru Islamu, hau si wa Komori. Eka mndru esha kalima la uka ngaritowao fi sabilillah. Al-infaq. Mtowo, basi akili ngetsi ngorambia nde harumwa mapesa. Sha karitsoshila uka wakati wahaho wadjuha, wenda watsaha mwananyaho, wamlaulia, wamlaulio hahe, o wakati ula, ula wakati wa swadaka, ani ula wakati uko ngo utowo ha Mungu yadje ya ulipve. Ya akili yahaho, mwananyaho wadjo uka nge harumwa muhima, mkantsi ngambadiliye na ondrazi, ngoto akili yahaho umwambie uka fikira kadha na fikira kadha zidjo ufayi. Ya akili ila ngoitowo, yapvo ngoitowo, Mwenyezi Mungu yadje ya ulipve. Iyo swadaka. Na swadaka, shindru shitwahirishao eshindrwadji, wetowa mali. Wetowa mali. Basi ye mali iyo, ngendo ya rahatse ze mali zahaho zabaki. Eka hutowa mali, fi sabilillah. Ye mali ila nge raha tsao ze mali zahaho zabaki, wetowa swadaka ya wakati, hutowa wakati waho hudjushiliya mwananyaho, humfanyiliya khidma, humfanyiliya ziara, humrumishiha. O wakati ula, ngo raha tsao wakati wahaho, udjirumishihao. Ya akili ne ze nasoha wazinika mwananyaho, hamo wa inswafi ulo mwema. Zidje zimfayi. Basi akili ila nge raha tsao ze akili zahaho zabaki, ze nvu zahaho za jasadi, za mwilini, wazitowa, ha urumishiha mwananyaho, umrwaliye mndzo, umsimbushiye ho hondze hahe, umsimbushiye pvo hazi dju hahe, ze nvu zila, ngozitowo swadaka, ngaziraha tsao ze nvu zahaho zabaki. Idhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba uka ومما رزقناهم, na haina mba ndrongoo urawaruzukiyayo, ينفقون, wo huitowa fi sabilillah. Ye faswaha ya ulimeni, Mungu ya upvayo, ya udjo udjeleza ndrongoo, ya udjo uwaniya ndrongoo, wadjo uka fulani nge harumwa muhima pvoko ngena hutadjifu ya wandru wamrongole, ya wandru wamkaraniye, wambe izo yadjwandza zambe, no wandru wazelewe. Hwenda watowe mirongozi yaho uyambe, iyo swadaka. E mirongozi iyo, nge raha tsao, iyo waitowa, nge raha tsao mirongozi yaho yabaki. Idhan, wananya watukufu wa Komori, Mwenyezi Mungu nguriparo, ngurambiya uka wandru waamini, wandru mara Mungu, هدى للمتقين, wandru mara Mungu, الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. Ndo wandru waamini yeza ghaibuni, warudi waswaliyo, wadjimiza we swala he namna Mungu yandzao. Sha tsi uka ngwaswaliyo, kadjamba ويصلون, hamba يقيمون الصلاة. Ngwahimisao ye swala he namna Mungu na mtrume waziamrisha. O wararu ndawa, ndo wandru ikao ينفقون مما رزقهم الله. Ngwatowao izo ikao ndo Mwenyezi Mungu yawapvazo. Wananya wa Komori, ngasi harimwa infaki, harimwa utowa zaka, reka zakatul mal, harimwa utowa swadaka, reka zakatul fitr, harimwa utowa swadaka, reka zakatu as-swadaka. Haina mtowo, ngari udhukuruwo pvanu leo. Lakin, ngamdjo harimwa suala ya uka, aye swadaka ne zaka zinu rizinamwao pvanu leo, ramba zandisa wakati, zidja ye swiha yahaho, ye akili yahaho, ye faswaha Mungu ya upvayo, zisura ndjema Mungu ya upvazo pvoko, ngawe na uhutadjifu uzi présenter mba pvanu, ba ngapvo mndru ulo na haja nizo ngwandzo mndru fulani. Wo mharuma wa mila Mwenyezi Mungu ya upvao pvo ulo notable. Mwananyaho ngena haja ya wandru wa baba wakenda onaye harumwa ye shughuli yahahe. Ngena haja ya wandru wa baba wakenda onaye pvahanu ikao nguhutadji wandru wa baba. Haina mba indru Mwenyezi Mungu ya ukusudia ya unikayo. Ze mali zahaho Mwenyezi Mungu ya unikayo zo. Aze ndrongoo zinu ngizo na roli hindrini harimwa ze akhlaqi rizinamwao pvanu randzi juzi. Ya handani, ngotowo. Hotowa ngoniko mndru mwanadamu. Yende yaundre mradi shile ikao ndo wamnika. Reka mali, reka wakati, reka akili, sha ngoziniko mndru, pvahe lende zende zamfayi. Wo mtowo uwo, Mwenyezi Mungu, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hakahusifu, hamba uka الصدقة تقع في يد الله قبل أن تقع في يد العبد. Ye mba indru itowao, ngesihao ho mhononi ha Mwenyezi Mungu kabla raha idjasa ho mhononi he mwanadamu rengo. Ngapvo udjo amba uka tsi paro towa swadaka nendjo ono mhono wa Mwenyezi Mungu, naam. Ye matso yahaho yo fenya, yo tsi matso, yo tsi maiya, wa ushinda uone Mwenyezi Mungu ngarizidjuwao. Idhan, sha mtrume wahahe ngurambiya uka, na mtrume, e mirongozi yahahe yo wahi, swallallahu alayhi wasallam. Yo wahi. O mtrume ngurambiya ukaya, ye swadaka utowao, reka ya faswaha, reka ya zungoni ya mwili wa nvuu, reka ya akili, haina swadaka uitowao hata idje hundre mali. Mnyezi Mungu nde uirecevoir handani randzi. Nge idje yende harumwa ula mwanadamu idjo ka umfai hunu duniani. Idhan, hotowa ngoniko mwanadamu izo ndjema, na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ndrume ndjema ngurambia uka, tahadu, tahabu. Namdonikana hidaya, namdotowa. Nika mwananyaho wakati wahaho, ya urumie namna ikao ndo yandzao. Umnike ze nvu zahaho, uzirumishihe hosoni mwahe namna ikao ndo yandzao. Umsaidiye mirongozi yahaho ya faswaha ba nguihutadjiyo. Tahabu, ngamdjo handzana, ngazidjo uzidisha mahaba baina haho naye. Hwandru ndo towa na hidaya, wenikana na hidaya, reka wa mapesa, reka wa wakati, reka wa udjushiliana, zo uzaya mahaba. Izo kwa Komori ngamina akili uka ngaridjo uzirambua haraka, hauka si wandru wa mindru mangu harumwa utamaduni wahatru wa udjushiliana. Na mndru yadjushila mwananya kunga ipvendza, reka wakati wa tanga, reka wakati wa sakara, zona ladha, ba mndru andzo kakazidiwaza. Hata aghlabu ya baadhi ya hatru. Wodjo utsaka hari, wokwa diwaza umani wa mndru, wahao na mndru fulani yatsu wadjila tangani. Idhan, ho mndru djushile mwananya, zo muhimu. Donc, amredjeyi harumwa suala. Ze swadaka, ze zaka, za utowa, o usilamu ri amrisha uka rizitowe. Ngizo na roli hindri ni harimwa ze akhlaqi rizina mwa, rizidhukuru pvanu. Wananya wa Komori. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjaaliya uka haina ibada yari amrisha, basi ngiyo ne ziminyao ya ibada ila, ne zilekezao ya ibada ila. Haina ibada. Ngiyo na za suna zahayo zivalorizeo ya ibada ila, zitriyao thamani na turu ya ibada ila, sha ngiyo na wadjau ezanwileo, eziminyao ya ibada ila. Basi mengoni mwa ze ndrongoo ziko uminya swadaka waitowa, Mnyezi Mungu ngurirongozo harumwa Kur'ani mwamba uka, يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Mnyezi Mungu nde urirongozo. Ngwamba uka لا تبطلوا, mtsiminye, mtsidominya, صدقاتكم, ze swadaka zahanyu, ze zaka zahanyu, بالمن والأذى. Hapvo ndrongoo mbili, المن والأذى. Ye manni isho hindri, ye adha isho hindri. Pvo watowa embeli yahaho inika mndru, warudi wadjundra wambao mirongozi, ikawe mwanadamu wola ngudjihisi uka ngo mvumbuo, ngomwambia uka, otsi mi kamwe mndru fulani, mi alhamdulillahi, mi tsimwashiye nyumba ila, heze baraka za Mungu, neze jitihadi nazifanya, ze kalima izo wola wamfanyilia, ze amali zila nguzishiyo, iyo nde yambwao manni, ani ngodjinika utukufu hosoni mwahe, ba humfanyilia ndrongoo kadha. Pvahe nguzihisi uka, vraiment nge daraja ya hambwa ni raha nawe, ba wenye wamfanyilia kadha. Iyo, Mnyezi Mungu ngwamba uka, iyo mengoni mwa ze mubtilati as-sadaqa. Mengoni mwa ze ndrongoo ziminyao swadaka, ziminyao zaka, nde eka ngotowa mirongozi ya uhisi, ya usababisha, ye ola yarenge zaka ila yadjihisi uka, hakika, ngawe na ufahari, odju mwahe ba humfanyila ndrongoo kadha, iyo manni. Haizo Mnyezi Mungu hamba uka, لا تبطلوا صدقاتكم. Mtsidominya emitowo yahanyu. Mtsidominya izo mwatowa mwanika wananyanyu. Mwazitowa fi sabilillah. Mtsidoziminya بالمن, ha mirongozi ya hwamba. Na zitrendwa wadjau tsena zitsongeza wola yanikiwa, yahisi uka mdru oyi, ngudjihisi uka pvanu hanifanyilia. Mtsidoziminya ha ndrongoo hama ndizo, والأذى, wala mtsidoziminya wadjau ha makalima ya utaabisha wandru ikao ndo mwawanikazo. Mirongozi mi, na twabiya mbi, hauna zitrendwa ziondhiyo ola mdru ikao ndo yanikwe swadaka, izo nde ziminyao swadaka, djau waminyiha pvo uminyao swala. Makalima mayi ya udjifahari uka, alhamdulillah, mi nde nafanyila, mi nde namwashiya ye nyumba ila nge tsi ndami, ha baraka za Mungu na mi nde nafanya kadha. Ha baraka za Mungu na mi, mi nde nambeshi amba ndru fulani yadjuwa yenda ho mashuhulini ho. Ha baraka za Mungu, neze mali zahangu, mi nde namuhuliya ye ardhwi iyo. Ha baraka za Mungu na mi, mi nde namtsashiya ye mdrume uwo. Ha baraka za Mungu na mi, mi nde naparise mdrumshe uwo namnikaye. Yaani, ze baraka za Mungu na mi, Mnyezi Mungu nguridjuzo ukaya, zo mengoni mwa ze ndrongoo ziminyao, ze ndjema wafanya. Mengoni mwa usiku pvaka mwananyasi yende Komori, hadja, akaurambiya izo yazienshi Komori. Basi hamba uka mdzadze fulani, akavumbwa ndruli wadjuwao, hamba mdzadze fulani, ntsina uparo mnika mba hindru tsena, eza barindri, ntsina humnika ha sababu ya uka, tsimnika 10 euros kadjadjibiwa, hata hadjwambiya wandru ka hatsonika 10 euros, bahi randzi leo ntsina humnika tsena. Tsamba mwanama mtukufu. Eka huka humnika hasibabu ndaye mdzadze, apvo kweli utsimnike tsena. Sha eka huka humnika hasibabu ya Mnyezi Mungu yadji ya ulipve, basi kedja stahiki kalima hama ndilo lirohe ho hanywani haho. Wanama wa Komori. Hotowa zona wa nguvu. Hotowa zona wa nguvu. Sha hoshinda uprotéger shila washitowa. Ushihifadhwi. Utsishiminye zo umenye ha haraka hakwa kwa. Emba iro etowa wainika mndru, idiwaze. Yo nde logique, nde philosophie yakautsaha harumwa omtowo wa kiislamu. Mnyezi Mungu hakandza harambiya uka, eka hurendwa zema, wewe warendwa zo utsizidiwaze. Utsidiwaze mndru ya urende zema zela, ezila, wala utsidiwaze zema wizo. Sha ndawe warendwa zo, utsizidiwaze. Eka hurende mndru zema, wewe, basi ngo uparo uka wewe ndo uko ngandzo udiwaze izo warenda, ha hindri, hauka huzirende Mungu yadje ya ulipve, na Mungu kadjafe matso, kana hufa, kadjalawa, kana ulawa, beshelea lahahe kalina uparo ulawa, nge yapvo ngudjo ka hulipve ntsu ya zilipvwa. Yapvo, eka huzito utwamba hindru, nvuu, akili, wakati, haina mba hindru itsoka uyontsi, mali waitowa, idiwaze uka huitowa, sha ha usikitifu. Engeri handza rindji, mi handza nikurubishe mbapvi ze mifano zatru za shikomori. Wandru wako utwamba hindru wanika mwananya Komori, mduhuze Komori, mwandzani. Basi aghlabu, ye mkomori yanikwe mbe ndru ila, ye ndo zona hale, yo nde ye kibinadamu. Mwanadamu wamrenda zema, ye ndo zona hale hata udjo ukana mba ndrongoo pvahe ya ufanyiliye, ili yadjihisi uka, ili ya uhonese uka ze ndrongoo wamrendeya hazi nge reconnaissant. Hazi hakina ya uka umdru wa za hindru. Nawe ngawe na place ya usoni mwahe. Ye ndo zona hale hata udjo ukana urumwa umrume. Sha ha usikitifu wa masiwani hatru Komori, si ushiya mipaka. Riwono ngarizienshiyo, omidjini hatru, eka ye madhwalimu waheze mali za mdji, wandja pvo hawo, wazirenge, wadja ngwandzo watsambaze midji, wayunguwe ike mabakiya, mailipvo watsoandza ze mali zila zidovumbulwa. Basi yapvo haina mndru mbaba, waparo mbamba hindru, waparo mrenda zema, waparo owa haja yahahe. Basi wodo mwaza ukapvo ye swiri ngudjo soutenir. Swiri ngudjo dunga ye janibu yahatru. Hata yukiri mndru ha ozi hasubuti hampara. Mbe kapvalo mwize, pvala ngasi namna kadha, pvala ngasi, ngo mparo umrongoze, sha Mnyezi Mungu hesa harambuo uka esha tsonga wahundra maswa. Na shwabaha. Na usubuti, upare mbaba ula umwambiye, daila mba hindru wambayo usiku fulani. Daila mba hindru dingo humbayo, nda zila zema waparo mrendazo, nda ila haja yahahe waparo yowa. Si wandze ike pvala mndru hesa hamiliki mndru, apvo ngudjo djuwa humpara mbe ka pvanu, pvanu omdji ngu hapvo, ngapvo, ngu yapvo ngodjo kapvo, ili emze ola pvahe yadwesheleya ye. Iyo mfano harimwa e tartibu ya mdungano wahatru. Mfano wasa tsena, ikao ha usikitifu, omfano uwo ngusisao madzaha harimwa emidungano yahatru ya kikomori. Ndo mfano, Captez la différence avec Dunia Web. Ah, samahani, un petit problème technique, mais fundi est de retour. Je vous redonne la parole, fundi. Alors, samahani fundi, on n'a toujours pas le son, donc on reprend de suite. Ouais, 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 ouais. Voilà, ah, samahani. D'accord. Ngamredjei harumwa mfano ikao nakandza niudhukuru, no ndo mfano wahusu wahayati watru wa shikomori, ikao aghlabu ya mfano waenshi hunu Ulaya. Mfano wa pewu halisi. Mfano wa kina haramu hauka ngurwariyawo mipaka ya Mnyezi Mungu. Endi, ngohundru mdjomba hende harenge mwanamshe wahahe Komori hambeha hunu. Hau harenge mwanamshe ndruzahe hambeha hunu. Hadja hamlele hata hawaswili daraja uka nge mdrumshe nge bidi yalolwa. Nge bidi yalolwa. Basi wakati wa ladhimu yalolwa, ye wali wahahe mbaba hahe yazayi mwanamshe ola. Wo nde wali wahahe wa kisharia. Sha nge Komori. Ye mdrume pvo yahadja yatsahe ndola, ola mdjomba hahe ulo hunu ngupve hoza habari hula, pvanu pvadja mdru pvanu yatsahe ndola. Ye mwanamshe ngu amini uka ye mdrume, ye mdrume wa zitrendwa, wa dini, na zona madji, hama nde namna ringo hamba. Sha ola mdjomba ngena mna rankwini wahahe ne mdrume ola, katsuandze ndola ila. Ye mwanamshe hahundru telefoni hadisi na mbaba hahe Komori. Bali tsitsuandze mdrume woyi. Ye mdrume woyi hadjurifayi. Sha mdjomba hangu katsuzandza. Pvahe mbaba ngwambuka. Bo mwa, badi pvanu tsitsuandza pvangu, tsitsuandza ulole bo mdjiba oniye. Sha ntsudjuwa nifanyedje ba ndja amro mdjomba haho. Sha itriso isho, ngamro mdjomba haho. Shisisi gori, shisisi mango, shidanganya ndola zidji ze wandza zifanyishe kazidjo fanyishiha. Hahindri, hauka ye wali, ya hanswa wali ni Mnyezi Mungu nguro, ye mdjomba yakaulele mwana ola. Katsusubuti hamba ze kweli. Omwiso, izo ntsutunga, izo ngari zienshiyo ngazidjao nadi ho misirini hatru. Bo fundi ntsandza nilolwe halafu mdjomba hangu katsuhandza na bo mbaba hangu nge tayari no wo nde wali nguzandzo erifanye. Ye mashaka yarihimiliya mara zindji. Basi bo ola mdjomba, wakati ngutrende zo nguko mhura ne wali. Ye mdjomba wakati nguko mhura ne wali, ye wali pvahe nguko trombe, katsusubuti urongowa haureleya ola mdjomba. Omwiso ngwambiyo mwana hahe uka, enda kaunda uzifanya mi ngami radhi, sha mdru kanivumbuwa. Wa Komori. Abo mdjomba uka urenge mwana udjo mlele, udjo urenga ze plasi zaho wa mzaya piya. Eka ndizo, apvo kweli nge bidi utiye haina veto piya no ndola itsifanyishihe, baada kutsi radhi niyo. Sha eka urenge mwana ulo dje umlele, basi lingana nawe, ngolindo djo lipvwa ni mfomi waho, yapvo we udjo uredjeza ye wilaya, ula udhwamana wahe mwanamshe, uredjeze ho mihononi he mwinyiwo, yake mungwana ho wendesa ina mnikaundi ya stahiki. Emifano djiyo ngiyo mindji, tsidjwandza niyambe, lakini wakati kotsuri ruhusu, nge bidi nikaze pvanu, arendele. Ouais. Yapvo, hautsari hundre, ba ngasina dakika 15 zabaki, ha shtighala ya kibinadamu, ya rendez-vous ya twabibu nilo nayo, ngiyo wadjibu riziye pvanu ze 15 minutes zabaki, eka ngapvo suala, rilidjibu, eka kapvatsi suala, ridje ri profite rendjeze mbapvi. Sha ye hadisi nura haka idjaka za kifu, ye hadisi yahusu ye infaq. Omtowo fi sabilillahi, aibidi wandru, eze twabiya, randja fanye conclusion, eze twabiya za kibinadamu. Ne nguzo inu ya kiislamu inu, e nguzo inu ngeritsahao ndrongo indri. Riwono ndzima, mengoni mwa ze alama za uka, ye nguzo ya kiislamu inu yo keswihi pvatsina twabiya ndjema, ndo uka riwono ye aya Mwenyezi Mungu yamba ukaya, يا أيها الذين آمنوا. Henyi wandru mwafanya mkataba nanyi na Mwenyezi Mungu, mumuamini yo ukaya mfaume. لا تبطلوا صدقاتكم. Mtsidominya ze swadaka zanyu, بالمن والأذى. Ha makalima mayi, na zitrendwa zi, ziomviyo wandru ikao ndo mwawanika. Yapvo raka ridja développer, radjuone zadunga yapvo, sha ngaridjo ziona, insha Allahu, harimwa mkontsi udjao bi idhnillahi taala. Abu, ngamredjezo mrongozi, eka ngapvo suala, ridjibu ridjo singania, e twabibu atsiyenda haridungu mbio. Marahaba fundi. Je veux juste qu'on rappelle les zakas pour Comores et pour la France, le montant des zakas pour Comores et pour la France. Zakatul fitr. Iyo nde suala yadja handani ya uka e zakatul fitr ngiyo riali ngapvi Comores na Ulaya. Hunu Ulaya e zakatul fitr yandisa 7 euros. E mana yadja 7 euros hindri? E zakatul fitr ipangiha harumwa e sharia sha kiislamu, ha namna ya ukaya nge bidiyo mndru mfunga tsumu, eka riwaswili mwisoni mwa mwezi wa Ramadhwani. Nge bidiyo mfunga tsumu utowe swadakatul fitri iyo. Winike mndru mkaribu mwaho, mndru jirani, mndru pvoko mweswali ya idi ngamdjuka udjula na habari, mndru pvoko, iyo nde namna yatsaulwa. Ili ola mndru yastahiki, ola mndru lo muhutajifu, jirani, hau mndru kaubadiliana ziara za idi. Mndru hama ndo uwo pvahe yakena furaha ya idi, yentsu mndru kauswali idi pvanyu, nyi mafunga tsumu. Iyo nde ndo mshindzi. Iyo mengoni mweze faida ziparihana harumwa zakatul fitr. Idhan, yamba uka ngandzo umlise shahula shidjo mtosha wakati. Hunu Ulaya, wenika mndru 7 euros, ngudjo parisa grain kilo 50 ya sterehi. Ngudjo parisa kilo ya ntsohole ya sterehi. Sha ngapvo ndrongoo na zamba, niridi nizamba mara zindji. Eka hwamba utowe 7 euros. Ye 7 euros iyo, weyendjeza 1 euro, hau yendjeza 2 euros, hata iwaswili 10 euros, hata idje hundre kadiri ka ndo udjoshinda, yapvo ngodjuzo Mnyezi Mungu ha itrendwa, ngomdjuzo uka bo Mnyezi Mungu she itrendwa shangu shinu ngamhudjuzo uka ngamtowe zakatul fitri inu hamo waridhi. Sha ntsuitowa ha nvuu. Wala ntsuitowa ha usinyo uso. Ngami radhi. Hauka randzi wakati watsaha 7 euros, watowa 8, hau watowa 9, yapvo iyo alama uka ngozifanyo ha moyo mwema. Mi uzitowa mfano nadi uka, emndru yahambio kana zime le soha linu, ba mi na nyama nandzo na itondowe, no ngapvo pvahanu pvadziro, ngapvo ziba, na zime le soha, basi eka humnika le soha, urudi hwambio karenga namna sho nde tswa imhali na mhula djana. Utsanganye ubaliye, yapvo haka uhonesa uka, ho unika le soha, waka ulihutadjia, bahi, yahendjezi zindru sha sa tsena, iyo alama uka, haka radhi hadjibiwa, nizo wamtsaha, kadja unika haja yahaho, ha usinya wo uso. Idhan, ye zakatul fitr, wamba utowe 7 euros, eka hwendjeza zo kayiri haku, raha no tsotowe 7 euros ila wiyo. Iho nda hunu Ulaya, iho Komoro, kilo ya ntsohole, ngaidjo utosha unike mwanadamu. Kilo ya sukari, ngaidjo utosha unike, enfin, kilo ya sukari, ye kayiri nde kilo ya ntsohole. Ye kayiri nde kilo ya ntsohole. Lakini kahunduke mwanadamu kangena mba hindru. E sukari nde ya mpuziza, humnike kilo ya sukari, hose kilo mbili za sukari, ngazidjuka kayiri raha no mdjaziza ntsohole, enda adjunde na ntsohole, na kara kahundra madjamro yanu, hauka katsina sukari. Idhan, ye kilo ya ntsohole, wo ndo mpango, wo ndo pvanu wandisa we zakatul fitr, iho masiwani. Ngapvo mndru udjo amba uka, sha pvanu ngapvo wandru walidjihunu pvoko, mndru adjo shinda le kilo ya ntsohole waye tsi pvatsina uka hakura, Usilamu kotsu pvimisa ho walidji. Ngopvimisao he haja no uhutadjifu. Uka mwanadamu, ulo na mba ilo normal, utswandza ndo ufanya mashindano ya mlo, eka hanikwa kilo ya ntsohole ngedjo mtosha yale, iridi ibaki mbapvi yadji ya sterehi. Sha wala adi ngofanya mashindano ka, amula pve mdjo shinda le kilo ya ntsohole, kilo mbili, zipvia nazi udje uone. Wao, kwatsundji harimwa ezipvimo za kiislamu, idhan Komoro, kilo ya ntsohole, hau ye thamani ya kilo ya ntsohole. Kilo ya ntsohole, tsena nde ntsohole ya daraja ya hadju, tsi nde daraja ya hambwani. Ba ramba ho kayiri hotowa ili wendjeza raha nuka utsobaki harimwa emba pvika ndo wambiwa. Ye kilo ya ntsohole ya daraja ya hadju, yo ndjema, yo kayiri. Eka nde ntsohole iyo wiyo wiyo, hau utowe thamani yahayo. Umnike. Katsidjela djundru na ntsohole zindji, hauna kilo zindji za ntsohole, na yadjoka uzila mahavu, na pvala nge haka nkwe mapesa yadjoka hulu kilo ya mfitse na hatsanganya. Comme le temps nous est compté, une dernière question, Fundi. On sait que beaucoup dans nos familles, lorsqu'il y a le mois de Ramadan, Nous achetons beaucoup de choses et nous mangeons après la rupture du jeûne beaucoup, beaucoup de choses. On prépare beaucoup, beaucoup, beaucoup. On appelle ça excès de nourriture. Est-ce que c'est bien pendant le mois de Ramadan ? Wananya wa Komori, e suala nuka, ngarifunga we tsumu, hau kabla rahe tsumu yedjadja, ra mwezi wa Ramadhani wedjadja, ngarihulao matraka mendji rishindjia mo malahoni. Hau hudumu ye tsumu ya Ramadhani, zo tsi mbi, zo tsi haramu. Sha ndo wakati wa uconsommer, ndo wakati wa hula, wa Komori. Ngamdjo djibu suala inu mashaka djo ribiri redjee wakati. Haina mndru yafunga tsumu, yatsaha yadjuwe ye philosophie. Hau yatsaha yadjuwe wo mradi, wo mpango ulo harumwa tsumu, basi yeka djula mba hindru kangufunguo, hata yado taabiha yamba katsudjo ulala, ngukozo upande unu, hau kahali haku. Haina mndru yafunga tsumu, mlekezo pvanu yapvo. Haina mndru yafunge tsumu ya Ramadhani, yadjuwa wo mradi utsahwao harumwa tsumu ya Ramadhani. Basi yeka djula shahula shindji, hata taabiha yambe ntsudjo swali tarawe hauka ntsudjo unyama. Ho mlo ya usindiha. Ha hindri, ye tsumu ya Ramadhani ipangiha idje ike maslaha yahatru. Hale, wakahifunga, waifungu ha ustehi wo mlo. Kabla rahe siasa yedjadja yadjarambia, ezilio, eka mndru ngulo zishashi. Lelo ridja harumwa, ngasi harumwa science, ngasi harumwa ulemengu wa technologie, e matwabibu, wadjizi, wadingo ushughulihana nizo mtrume yazamba zi, wandru watsuzirambua, basi wafanya utungi wahundru uka ho mndru ufunga tsumu, yale zishashi ngizo kairi harumwa ezungo zahaho, raha no ufunga tsumu waswili wakati wa mlo, ule hata uke kudju nyama, uke kudju ruku wa sujudu, hasibabu yo kahuli haku. Wananya wa Komori, e détail suala inu, vraiment nge nishughulisao haku, sha ngamweshelezao pvanu yapvo, uka, eka mndru afunge tsumu idja wakati wa ladhimu mndru afungue, mndru nale zishashi. Ba ngazidjao he swiha yahaho, ngazidjao ho ushindzi wahaho, wa udjo ustehiye makati, surtout la warolo hunu apvasa, ye makati, isho hala magharibi. Basi hata ridjo waswili pvo wakati ule tsahu kashitsu pvunguza, eka hushiliha msinadi, eka hushiliha djitihadi, eka hushiliha mashindano, idje ke wonde wale shindji, bahi kashitsu pvunguza hata wakati wahe tsahu udje waswili. Sha eka hushiliha utulivu, uswali tarawiha utulivu, weswali tarawiha hulimba hindru hau huno mba madji, ngudjo undro na utulivu hata wakati wahe tsahu, hulimba hindru hau makinifu. Na izo ndezi hutadjiwao. Ba ngazidja no uadilifu harimwa eziungo zahaho. Yo nde maana ye science lelo, wandru wendji, ye tsumu irendeha utwabibu harimwa ulemengu. Ngundru mndru ngena mbwade ngwambo ukaenda waziye utile mba hindru usiku wa kamili. Utsudjo ziwa utile mba hindru usiku wa kamili. Waswili wakati wahe tsumu, ule isho wadjola usiku kamili ushile nkado ndzima. Yapvo ngodjitomo manani, ngotondo ye swiha yahaho, no unono wahaho, wakati mdzima. Idhan, iyo nde janibu yaho unono. Sha ngapvo janibu yahe israfi. Anga ngarikubaliana uka mndru ufunga tsumu, ngufunge tsumu ya kurubia Mnyezi Mungu, halafu yaswili daraja yado fedhehi na usafihi ye neema ya Mnyezi Mungu, yale hata yakure yatre. Wo mndru ufunga tsumu hutadjiwa ya kurubia Mungu. Iyo ngiyo hama nde mndru yaparo enda yakaufanya ndrongo itso ndiyo, uhibwa mndrumshe wa wandru, basi weshe mndrume mwenye mndrumshe adjao, hatsorenga mkeka, hala pvala hadjuwa hafungu. Ari pvala nguswali. Pvaho ngofungo tsumu, uhundre thawabu, idja wakati wabidi ule, ngo ulo hata uridi utre. Ani, ngofungo tsumu wakati wabidi ufungue ngo asi Mnyezi Mungu. La. Tsi nde namna iyo. Idhan, naripvunguze wo mlo, reka ndo dishipihwao, na Mungu hapvendza inida iyo ngeredje iyo wazipihao, na zipvunguziwa, wandru wapihe namna ikao, ngwadjo shinda wazile, no pvatsi itwa hata mba hindru. Iyo nde ndo mkayo wahatru wa unono, ndo mkayo wahatru wahe ibada ikao ndo rifanyao, idjo kubaliwa, insha Allah. Ngapvo suala hunu Abu, Nde ze mali wanotia harumwa banki ikao ngaziza. Bah, nous aussi, on a des travaux. Ze Russie wakadja Russie. Oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ngapvo suala ikao yuzisiwa, ikao ngamdjo tamani rinu terje ridjibu maudu mana ngayidjo urenga wakati, hauka suala ngeonesa uka aze mali rizitriyao harumwa ze compte, halafu ze compte zila ngazizayao, ani ze mali zila ngazizayao, ngazitrao faida za intérêt, eze intérêt, eze ndrongoo zo ziruhusiwa, ridjo ritriye ze mali izo harumwa ze compte izo, hau kazijaruhusiwa. Yapvo mbo si ngapvadjo udja suala tsena uka eze mali zidjo hwendjeza pvala, ngaridjo udjo uzirenga risterehi hau karina udjuwa. Eka karina udjuwa, eza bari ndrini, eka ngaridjo udjuwa, ngaridjo ziona hau radji, insha Allah, ha wakati udjo uri permettre rizihashirishe, insha Allah. Merci Fundi, et puis ben, on vous souhaite passer une très bonne journée. On vous donne rendez-vous demain à la même heure à partir de 14 heures. Et ben, bon retour à vous et on revient pour la suite de notre programmation. Merci à vous, insha Allah, à demain. Écoutez la différence avec Dunia Web.